Asibingelele nebazalwane emini megameni ngosethu Jesu Kristu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu losendele umusa. Elithi izwi lakhe uvama umusa njalo kubo bonke abantu. Wasihola sesikhona siphambi kwakhe mayibonge inkosi. Ngingumntwana kaNkulunkulu bazalwane ngiyakholwa. Ngiyamthanda Jesu. Amen. Nkosi nemsindisi impilo yami. Nkosi enhlizweni yami basalwane ukuthi nginavumi kwendukiswa natikhatsi lesikude. Amen. La uprofetwa tinto letiningi kakhulu kodwa ngisinde uNkulunkulu. Through basalwane mithandazweni yenu siyati lokuthi sitawuphumelela. Amen. Bele bonke abakhona baqala ukufika nabangaqali. Siyabonga ukuthi kulezi usendele lusuku sesikhona. Utomkhona yena yedwa njengoNkulunkulu. Mayibonge inkosi. Ngiyacela abazalwane ukuthi sibukele uNkulunkulu lasemini yanamhlanje encwadini yaJohane. Amen. Johane chapter number 3. The officer sibukele verse la 16. Amen. Verse la 16. Uzambambela uThesalonika oqala sahluko 5 verse amabili 16 and 17. Amen. John bazalwane John Baptist. Baptist. Hallelujah. Apostle John bazalwane sibukele verse la 16 number 3. Verse sestawu. Cina ngalawa Thessalonika egameni lika Jesu. Kodwa abe nephila lophakathi. Amen. Hallelujah. Thessalonica chapter 5 verse 3 and 16. Yes. Verse 16 and 17. Yes. Fokotani njalo. Thandazani ningayekeli. Elinye umusho. Rejoice always. Pray without ceasing. Without ceasing. Elinye balikhona. Always be joyful. And never stop praying. Never stop praying. Never. Yes. Kulendani ningapheli. Yes. Yes. Tandaza maso. Ngibonga baba egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Yaphila baba indlu lakho ngisise. uNkulunkulu wethu onemandla. Mighty warrior. Yilo baba edlula indlela la engekho. Yilo baba esinzisa kwesiphefemulo yethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha lapho Nkosi singasayibona indlela. Kodwa malikhona lona izwi lakho bayilindele kaNkulunkulu. Iyayivula baba ibonakale futhi icace. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyalibonga baba. Siyalemukela nasekuseni selifundiwe ukhasini wethu. Ngalo moya kaNkulunkulu oyingcwele. Phinda baba usende sivumelane nawe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha baba wethu oyingcwele. Lithi livu lakho kuyawedlula emazweni omhlaba. Kodwa mazo wakhulume kithi akanawudlula. Egameni laseGazini likaJesu baba siyabonga kulesi sikhathi. Manje ngakuyo baba inceke yakhe simile phambi kwethu. Yembathise baba emandla kaMoya Ingcwele. Yiphe baba emphumselo kunikho. uNkulunkulu wethu nonemandla onke egameni likaKristu Jesu waseNazaretha siyalibonga baba ngoba liyaphila egameni likaKristu Jesu
uthembekile uNkosi manje naphakade. Amen. Hallelujah. Amen. Bazalwane. Empilweni bazalwane ngile muntu otithandza ukuthi into kahle. Amen. Letinto letimniketa i-challenge empilweni. Tinto letitsandzako njengomntwana kaNkulunkulu. Ayibonga inkosi. Ufakazi nomnye babe ukhona nami uhleli phansi lapha. Asakhuluma umuntu bafakaza ebela noma wafakaza aseseseli asakhumbule akhulume amagama ekwekuthi what trainer empilweni kwekuthi nakafike enkosi ufika ngena hlanu tazaphume nasephume inkonzo wawakhuluma amagama amanye mabawanakile angihlaba mina because ngiyayithanda i-challenge. Amen. So nje into yami kube naloko ukuthi ngoba bakusilokho ukuphuma nami ukuphuma manje le ndiyangilimada ngoba ngifumele nje phuma ngoba simo but kodwa ke nomzali wafakaza wathi ngitrain impilo yami ukuthi ngaze ngene sokuvela ngiphume yoze ngiphume sephelile. So manifakaza into enemandla kuyasisida bazalwane futhi kuyasi-challenge. Inkosi yasibusisa. You will never ever ube likholwa leliphelele na ungekho challenged. Amen. But whenever uchallengewa ila uvuka amandla amasha. Amen. Umuntu makachallenjiwe uchallengewa anawo amandla kodwa kungamandla lapho bengawo izolo. Then the challenge is new. Oh, amen. Therefore, uma isha idinga amandla amasha ukuze sikhole ukuqhubeka. Amen. Angathi bekukusisi naye ngenisa njani lengole ngicela simbukeni maHebrew chapter number 1. I chapter number 11 verse lela number 1. Sesimbukeni bazalwane kwamathi asijahanga nje lutho. Cela inkosi ingisize namhlanje. Moya wamandla kaNkulunkulu. Sesifunde into bazalwane egameni likaJesu. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Faith is the Substance. Hallelujah. Likhona elinye ngifuna la esilungu likhona lelinye bazalwane. Faith makes us sure of what we hope for and gives us proof of what we cannot see. Phakathi kukomkhulu nawe. Uthi ngomkhulu. Now, faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Being sure of what We hope. we hope. Hallelujah. In other words, faith is our hope. It's a substance. Now faith is the assurance. Thank you. Faith is it's an assurance. Definitely. Hallelujah. Kukhona konke because of faith. Ukuba avukama awehla. Hallelujah.
Siyabonga bazalwane. Nemhlabelelo ukuthi ngalesinye isikhathi amandla yaphela. Nelithando lisiphelele. Bese inyama ivuka ngemandla. Thina uqhubeka uthi ubese kubita kuphila kwethu. Amen. We must in revival and we set up back. Examine kwami Nkosi. Amen. Yangisela back bazalwane Nkosini. Yangisela emuva Nkosi emuva khona ekhaya. When I repent. Akuzange kube lula kakhulu bazalwane. Diyethi vakale kahle letindwa lokuthi le ekuphendukeni kumenyetizwe bese kuya ngale ukuthi lo muntu ophendukako liyayithola indzawo yindleleni andukuba kwenteke umsebenzi uma uNkulunkulu amdriver ubisele emuva ngibuka lokho ukuthi mhla ngiphenduka qobo yayingekho indoda lebephambi kwami mhla ngiphenduka Inkosi imbamba ngemandlayo kwakusebusuku ungashaya umuntu kwakushiyeliwe igaba letiningi letehlukene kodwa angangasidakali kunginiketa ivuselo lelethi sinabo bantu esontweni sinabo bantu ekholweni kodwa isibo bonke bantu labevako nalabalelelayo kodwa babe bekhona manje okwami kuphenduka abazalwane iBhayibheli lithi umuntu angaphenduka kanjani angashiyelwa nini bazalwane ngaphenduka kungekho umuntu obephambi kwami yini le yaphendula ngaphendula ukuthi kwashunayelwa kodwa inhloko yami yaba lukhulu natsabalisa ngento inhlito yami yangamamukela so uNkulunkulu wasufuna lenye indlela yokumwenda siphukuphuku ukungitshengisa ukuthi awuhlakaniphanga ngendlela uqabanga ukuthi uhlakaniphela when God appeared bazalwane kwaphela buthongo afuka ngamlalali ngadecide insindiso kwabo kwakuyinto bazalwane bengiyibona buqalo angathi noma ngezwakala ngangiyibona khashanyana but uMinkosi vela kimi amen amen kwakosa bazalwane ngiye ensindisweni akuzange kube lula kungena kuyo kwaba netipho letingivimba haleluya tike tiningi ngathi singawuphendula ngibani kodwa nje inkosi nje yavula lo mnyango yasiyangiyeka bazalwane wakhala ukuthi ngifuna ngibe lapha mighty warrior and uma semfikile lapha kuletiko lokufuna tiguquko empilweni yakho then I remember ukuthi emva kwalokho sekwendekile emphendukile ngasindiswa uNkulunkulu wangendela umusa bazalwane wangitholela babe enkosini haleluya nowangelusa wangimachora wangenda ngabe into lengiyo yona ayibonge inkosi so ngithe uma ngihleli ngiqabanga indaba yokuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela nendodana yakhe ngilalele lento ngibathe ngiyiguqula lento ngibathe ngiyiguqula ukuthi Nkosi ngiyayiva ukuthi lento ikahle futhi lento ilula sabani haleluya ilula noma ilukhuni kimi kodwa lento ilula ukuthi uNkulunkulu wathanda live kangaka waze wanikela nendodana yakhe God
us before thina simthanda. IBhayibheli lithi ke kwaba nesizathu sokuthanda kwakhe ngoba waze wakhipha umnikelo. Lithi Livangeli uNkulunkulu wakhipha yena. Wakhipha umnikelo lo nguye. Mayibonge inkosi. Mayibonge inkosi. Makabonge namandla. Makabonge phela. Wazikhipha yena ngenxa yothando. Mayibonge inkosi. Enhlitweni yami zona ngathi bona ngihleli kuphishwa ukuthi ulithanzile live waze wanikela ngendvodza akusabe kube difficult ihleli. But into eshaya impilo yami bazalwane, it's where I'm standing. Into elimeza impilo yami ngilami ngikhona. Kuthi angimanga la ngoba uNkulunkulu wathandiswe. Hallelujah. Wanikela ngendodana yakhe. No, akusiko kungisela. Uma ngifundiswe nakhe into engisela nimiswe nemagama akhulunywa nguJesu. Awakhuluma ngoPetro abathola abadoba. Lithi iBhayibheli makafika kubo bazabana uNkulunkulu uthanzelive. Lithi makafika kubo abazame bawuva umlayitelo wokuthi uNkulunkulu uthanzelive. Manibonge Livangeli kaNkulunkulu. Uma fika kubo wafike wabalamulela edithingweni tetingqondo noma edithingweni tetinhlitiyo tabo. Lithi wahlangabetana nato. Wathi masekaqetha lapho sebakubonile nokuningi bamgqolozele emehlweni bambuka. Wathi kubo nilanzeleni. Wathi uma ningilandzela ngifuna kuyawunenda abadobi babantu. Ngamanye amazwi abayazi indaba yokuthandwa kwezwe but bazi indaba yokulandela kuze benziwe. Ilula leyo ukuthi wathanda kodwa ibuhlungu leyo kwenziwa. Because mawenziwe you are forced. In times of temptation, you are forced. In times of sorrow, you are forced. In times of tribulation, but you are forced because wenziwe. There is one thing. Ibandla elitholile message yokuthanda uNkulunkulu lingayi understand indaba yokwenziwa. Ngoba into yenziwe ithuluzi but into ethandiwe ifinisha. Aseniinterprete ngaleyo ndlela basaba ifinisha yasephakathi. But the tool is the servant of God. We serve. Useva. No matter sabiti to serve, but we serve. You know, it's the servants basabwa. Kuna mama na lokoko mtaani. Abo mama basebenza makishini. It's the servants basabwa. Sikelela umsebenzi siqashele wona. Mighty God. Uma umphathi ndlu aqasha sisebenzi kuthi siyawusebenza. Usilinda usithola sisemathulusi naso kusebenza. Noma singasebenza sikhathale kangakanani. Angafika ngo-1 o'clock, which is lunchtime. Athole isisebenzi sihleti. Akabi happy. Uqabanga ukuthi umsebenzi wakhe awenziwanga. Umnikazi wefeme uthi lunch. Akanayo ibreak. Because udinga umsebenzi usetshenziswe. Nina ninjengefenisha. Umuqashi sisebenze ekhaya kudasta ifenisha. Umusithola sesihlezi siphethe imoto
ifurniture. Into ebalulekile phambi kwefurniture nesisebenzi kumninizwe ifurniture. Ngoba uma sisebenzisa singasayindust furniture siyaqoshwa qashe si. So isisebenza sibaluleka. Bona thina sikhuluma ilanguage ethi basaba kapamani kunobhala athi phathani kahle. Abanihola njengezisebenzi zikaNkulunkulu. Ningabathuthelisi kodwa nibathokozise. Niyamizwa basawani. Ngoba uNkulunkulu uthokozile ngabo. Utshela the furniture. Because the furniture is responsible ngokuthi ibe kahle. Uma sisebenza kahle. Kodwa uma singasebenzi kahle, ifurniture kufaneleki kuyo. Ifurniture ijabulisa inakeki. Ivelu yequality yayo ayisho lutho noma iyebragnos. But ngoba inakwanga isisebenzi esikashi. Basa wona sisisebenzi phambi kwenu. Yasinike ukuthi akusithi lesendini. But uNkulunkulu osendini. Lale uma kasendanga ngoba siphiwo. But uthethe sehluleke. Oh hallelujah. Uthethe abantu abadinwako, abantu abakhathalayo, wabanyula phakathi kwenu, wabamisa phambi kwenu. Wathi laba banalele hayi ngoba babalulekile but kubaluleke nini. Yiko ngikhumbulele emuva. Inkosi ingafananga nabantu. Inkosi yasiyangikhanyisela ukuthi unguthi wena usehluleke. Ngoba sometimes ube ngihleli lapha. Maybe bakudala manje. Ayohlala ekhaya. But ngoba inkosi ingibizele kungenza. Ngithi ngehlulekile iqhubeke ingenza. Nali Petro. Seyimendile badobi bebantu. Baba nemandla emafulufulu amakhulu bafika isikhathi. La Jesu wabandla khona. iBhayibheli lithi wamphika. Wathi angamphika wabalela wayohlala emlilweni. Waphambana njengomuntu lakhe. Ngoba when an enemy raises the standard against us, there is only the Spirit of the living Lord that will raise kanjani, because siyenziwe saba ngabadobi babantu. We don't qualify kumanga abantu abakayithi abahlezi ngoba bekuzwile ukuthi ngangithanda. Culture is culture. Kaya ngesikala shwani. Njenge messenger. Lethunywa uNkulunkulu ikhuluma namagama ukuthi nithanziwe. Njengoba nithanziwe. Uthi Jesu njengoba nithanziwe. Hallelujah. Uthi Jesu jwale njengoba bhalile njengoba nithanziwe nanikele. Nine kunye lekumele nikwende. Kholwa. Sikhulumile ngokholwa ngithi. Sathi ukholwa yini bazalwane? Kholwa yini? Hallelujah. Ngelamanye amagama ukholwa yinto.
Ukube bekathi kahle kahle sikhona ukuyibona evela kamoya. Haleluya. Ngaphandle kwalokho bethi ukholo kamoya kanjani. Ukube siyibona evela kamoya. Uthatha uhamba. Uthi I'm not alone. Ngihamba nokholo lwami. When uhamba la ukholo lula. You are walking with faith. Nyaliba bazalwane. Hallelujah. Is clear. Salento esiyo nalento esimingayo la. Ukukholwa kwethu. Ukukholwa it's something. Amen. Ukukholwa is not just, but ukukholwa it's something. Ukukholwa bazalwane banelihlo. Bayibona because ukukholwa noma uhamba nabo akumlweni umuntu. Ukukholwa bazalwane akulwi nezingqinamba takho, but ukukholwa khamba nawe. Ukukholwa bazalwane akubangisi isithilo lotithathako, but ukukholwa kwakho khamba nawe. Ukukholwa bazalwane akukugili, ukukholwa kubi umthwalo, but muwe nomele wathi uthi I'm walking with faith. Faith is something very strong in my life. Whatever comes, as long as ukukholwa angeke nakuta bese uthikishela ukukholwa, but nakuta khona kuhlala kuwe bese umnikati wothando lokukholwa ulwimpi yakho yaqhubeka uyahamba ngoba ukukholwa is something lekhona nephilako. Ukukholwa into ongayiphatha usho ukuthi lisemba lami lokugawula imihla ngemihla impilo yami ilinganiswa ngamandla kaMoya. But ukukholwa kumina kuguquki. Ngithi nasete ukukholwa. Kwaba bethi velu. Hallelujah. Because thina ukukholwa sathatha umhlasiphendula. Sasima status akushiya. Sesihamba sibantu labakholwa. Kodwa labangenabo ukukholwa. Ibambe umuntu. Umuntu noma angathandaza kangakanani. Uma ngenabo ukukholwa, umthandazo wakhe awumqobeli. Into leseyikhona emakholweni namhlanje kwenta tikeshi. Deswi. Hayi wanya. Anikele umuntu asikhahle. Athembeke kunikele kodwa ngenabo ukukholwa. Umnikelo wakhe ungambhadali because ude imasawane kukho asenzi lutho singakholwanga. Likhona lelibele lingana likhona nokuthandaza ngoba lide isiqiniseko sokuthi litawuvuka kuseni liphila. Waphila leminyaka lona nemagama lapho kodwa lekhulu ngakiphi awukivana kodwa uwahlonipha izwi lakhe. Hallelujah. Amnandi bakuthandaza uma ngilala nje Nkosi singiyalala futhi anginako ukuthandaza lokuthi kuyangihlula nje Nkosi singiyalala sengilala nje Nkosi ngoba futhi ngilonzile imini yonke wamlonza Nkosi sekushonela nganyamalele sengiyalala manje Nkosi ngiyakuthi ebusuku khona konke lokho kodwa Nkosi ngigcina ngoba ngilalela usuku loludaba. Lamagama ukuthi ngilalela usuku loludaba God ubamba lapho lesikhathi sokusebenza abanye bafile mina ngivuka ngiphila nawe umuntu wathi to 60 years nyama yonke leminyaka kule minyaka lengazange ngithandaze kuyo
ekuseni baya esikolweni baphepha. uNkulunkulu wahlonipha ukuthi umuntu omdala ufuna ukusibona siye esikolweni kusasa. Wasalutha uNkulunkulu wahlonipha lokho. Wamvusa nomitolo bekade esemdini intshontsha. Kodwa uNkulunkulu wamvusa. Yiko elithi kungasamehle. Ngabe ngikuphi? Ngabe ngishona ngaphi? Nalelani bazalwane. Inkosi yathi yehlile wanikela ngani? Yakunika isikhathi sokweba midnight yehlela nje mina. Yatomvusa. Yakufaka embolweni yathi yathimeka. Ngavuka ngazibona athi kuthi inkosi inanzela kuyongakha. Ingakhele ukuthi noma memva kwanyathela. Kodwa ningawanaki. Ngoba kukholwa kwami. Yiko basamelela kwenyamandela amaphondo. Bakakhi abakholwa abakayethela memva kodwa namhlanje basabhibhida kuloza. Ngoba kukholwa kungazi. Bese lokho siqhutshwa khona. Ibele ndimatanga. Njengefike lishaya uNkulunkulu. Nithi nani bukathini lesibela sishumayela. Nithi bakholwa kakhulu mina. Asenikhulumela umhlaba zakho. Niyalaphutha lelikhulu. Lo muntu omela udzinga umthandazo wakho. Yena wakhini. Sistage bazakuthatha stage. Yabona umuntu baseyitolo usayibasha. Akukho kuyagcobisa. Akuthi hambeni. Kuyamjisa. Umuntu makuyafakala. Yinto ayenza umuntu. Na ufikile umuntu wafuna umuntu ukuthi malinde imali yakho. Kufuna ukuthumela umuntu. Atokutshela njengoba umuntu ugqoke so unaniva. Aliniva basaba. Aliniva. Kube niyangiva ngani understand. Kuthi akushini kodwa kulelo wendi. Lesikhathi ungafika lapha bathi sibizisana. Ungalimi uthi awuvisisi nini. Kodwa uvisisi lo. My God, my boss. Malibonga igama likaJesu. Kolomeni. Ngoba asendiwanga lebumba lelehlukile. Sendiwanga lebumba lefanayo. But uthi uNkulunkulu umsebenzi omningi isebenzi yakhe njani. That's why we are told that also. Ngiyamangala kuleli suku bazalwane. Livame njengoba lihlazo ngalendlela. Uthi nenqebu lekhuluma kanje. Nenqebu lokhuluma kanje yediwe. Abasendiwa sebayatenda namhlabethiso. Namhla sebayatakha. Bayatiketesha. Batilungisele ifelisha kaNkulunkulu. Basho iBhayibheli. Babathesa imithwalo nakhona uyifula nangeminwe. Because uphuma etinhlitweni ebehluleka kwabo. Khulumile ngelanga. Bathi siyasithela. Njengoba sithela bayede bafundisi bebasababhaka bababesu. Bayede bafika nje. Bakanjikisa from the right direction to the other side. Ngoba bakale kahle bendlela kodwa yahamba yebankani. That's why bakale indlela entsha. Basibona basona. Yekelani umnyama ngithi. Sithi sebenza. Ungibona nimele minyaka lelimele. Ulomthandazo wakho lowuthandaza. Ungathandaza wena, bathandaza la. Angathi kuyavakala basi. uNkulunkulu engibulale lo. Ngizengafisa mase namhlanje sakomthobisi. Manje abakaphelele baba. Iyembuke ukuthi ngiyabonga abantu bakho. Ngoba leli ngendele bona. Akufanani nalokho abanye badala bendele bona. So ufuna understand ukuthi I'm not a magic. Futhi akunamlilo loqobo. Sometimes ngathi jaja ukuthi kunalani kodwa ngikuthula. Ngoba nangilele nalokhosi. Mina
ukuthi angiphathanga. Uma ningilimete alisonto kulo pulpit, uma ningilimete niyakhona ukuthi sibabe siyaqolisa. So ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi noma ngendiwe but still we remain responsible for imisebenzi yokuqhubeka kwamehlo. Hathiwaya nawo amafu amaningi ukumbonga because ube ngahlala ngathelelisa ngasabeni ngangikho futhi nanga ngoba kuyavuka kodwa ndipite kuphila kwakho. Lalelani basana, ngathi naseThesalonika sifundzela amagama athokota njani. Nithandaze elayini. Kukholwa. It's a weapon. Yokusiqobela along the way. Ungambe. Ngutshela ngathi ukukholwa akubi. Kodwa kulwa uNkulunkulu. But ukukholwa kukumaintaina ukusame position. Ukholwa. Umuva uthi siyakhuphuka semthakazweni. Sisuke si-recharge emandla okukhona. Ngalamanye amagama umalo lokholwa kusuke kukhona. So bangova ukuthi sizila ukuthi asimbuye amaplate. Sisuke si-recharge emandla okukhona. Jesu. Ngoba ukhona kwethu kumele benemandla. Nasetitreke etibitaphila kwethu. Kunalo uthi uyaqala ukuthi ngendlela umfundisa lena khona. Ngendlela emandleni amhlebe ngakho. Ngendlela kwenye emandleni niyalizana kodwa ukholwa. Plus nomthandazo. We are
bakhohliwe. Ngikhuluma ngabaphethe icebo laNkulunkulu. Awukhulumi nje ngafunda ngesimo. Base baphethe izinto zemane. Okhuluma kuhle. Uma uNkulunkulu afika kithi ukhuluma le language. Ukhuluma asale sesihlale eTukwini silalele. Kanti siqale lapha emhlabeni. But nakafika kithi usitshela ilanguage lesha. Athi njengoba ubabona kanje. Ngathambile. Banakizwe nami yabathanda. So ungabi inkosi ngento. Ngoba bani kanjani? Lelani basiyashiyana. Nini first grade kunathi nje ama 7. Uma benga-understand lo bengathi nakubona ufundisa phezulu sonke sokuqalela kwesibili sayenza Jesu. Phokuvele kwendiwe. Uthi usazinda lokho usiphi umthandazo. Baba ungavumi. Ngavumi. Ngoba ungavuma ngosisaba ihlelisa. Siyathina thakaselo. Ngoba umthakaso usiyafike. Ngiyavuma tikhona imali tiyanikelwa ngiyavuma sigcoka kahle ngiyavuma siyasitana siphana kuna kodwa siko lesitele kuna. Besitele bona ukuthi uyalalela lo masimo singasavuma. Ukholwa kwakho we need you to. Masiyathandaza. Thandaza usikhiya. Ngigenerate abantu se. Levumbula ukholwa usikhiya. Ngokukholwa sifika yonke iminyaka ekhona. Athi ngiyinqabo. Umuntu okukholwa usuphethe skeleton key. Skeleton key sivula noma ngayikuphi. Bakaloku speed nayo usubavalile nzapho. Because baphethe imfihlo yetini. Hallelujah. Bible lesifuza chapter number 11. Nakukhulunywa khona ngokukholwa. Kuba izinto eziningi. Bese kunamagama lathi umoya wami. Lathi emakhawe. Lanjengabo Abrahama. Esithenjisweni. Abheka umuzi. Omenziwa ngokunjehova. Ahlale emathenteni ahlupheka. Enyameni kodwa emoyeni. Abheka umuntu iBhayibheli ithi baze bafa. Bangabonanga livele likhulu kulula abathembisayo. But abasukanga ngoba kukholwa kwabo. Babalida baze bayafika emaphethelweni. Ngiyavuma waphenduka phakathi kakuzina khona. Amen. Sengiyathandaza abantu laba. Ngiyakuzina ntombi ukuthi khona. Khona lapho ngakubani, ngakubani khona lapho nemini wami. Dikhondla tiyababa. Kunaba kuyababa. Kubingelela la uvuka kumatara ukubingelela. But kunembe bakade baze bakhulumele ukukholwa kwabo. Ngishilo abantu lapho ngathi impilo basaba inedikika lakayo. Inedikika nangatayo bathi kukholwa. It's a power. Niyangeke basaba. Kukholwa mama. Uyabona ukuthi pastor. Sokuthi pastor. Uthi pastor. Wathi kahle usepheni kwenyama. Angithi basaba. Because kukholwa lithe babelini. You know, yindaba uwathi ukuthi vele uqashiwe. Nakenetishi vele unepesa emsebenzini wakho. So it never ever happen. Uma ungahlali nawo, ngeke uye emsebenzini. Exam fika ungangena office uthi ngiyabona. Baba lebo is because uyathi kuthi usebenzi. Hayi lebo umfana lovela khona emsebenzini. Nakasuka lapho ngeke nabafika abantu asabasindi ngakhe ayibala ngombi. Bathi uthokele mangakhe bala umsebenzini. Wathi ya mari wathi uthokele mangakhe. Bathi ngenxa yokuthi awuwathokelanga onke, ngeke wawonene onke.
Kunjalo basabona. Hallelujah. Umuntu ufuna la kunetshani. Umuntu akatshani kunetshani. Yemfila thina yelithwane. Angigcina ngale verse. Pastor. Mina la kaJesu yami. Uthi bakahamba lebafundi bakhe. Bendlula ngasesivinini. Nabendlula bafundi bayena. Bathi Jesu kanila akuhlanyelwana imbewu yodwa lapha na. Uthi Jesu yebo kuhlelwe. Uthi manje Nkosi phela kusamila imbewu yodwa. Kumile imbewu kwamila nelukhu la kuhlanyelwe kahle khona. Manje senza njani Nkosi? Luyasenyanyisa metiso kumolo simsep. Oh Jesu. Where my Jesu? What is so late? Bebe kusalu. Mobuyazi umfuni. Bebe kusalu. Kuyeke. Mobindaba basabona. Isekholweni yini bathi kuyeke okungamabele kuyirimine kungemabele kuyikhula konke but uyazi umfuni noma ngafuna kabuhlungu kangakanani but ngeke wathathe lokungasiwa amabele ngeke ukhule lesihluphela usho ukukhula uyahluphela uyahlupheka wena usukhula olukhule njalo nathi emthalasweni nalo liyakhula mighty warrior nathi abantu nalo liyakhula uthi unikele namjike ekhaya uswele usuthamphekile ngoba wenza inkozo nalo liyakhula luhlanyelwe yini uma kufele sithi asisenza kanjani ngoba siyasekhula. Oh, kholwa Kukholwa kunakho konke izidingo zakho. Kukholwa kwakho kuphethe konke izidingo zakho. Lento oyifunako by faith so now. Because kukholwa kwanjalo nabami. Kuqiniseka I got faith, therefore I got it. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Say now. Makawe ngolos no wakho now tsona kuthi kutanini ngosle yathi but wena tshaka sabantu so funa siyawuthandaza ijulise ngosi funa kuyawuthandaza othandwe Nkosi yami yamisukholwa
ufika njani la ubuya le-91 khona nje uhlulwa yini lahlekelwe ngamandla okukhona ufuna ngijulise othandwe uphinde somandla wena yanjisa Nabantu abathi inkosi ngijulise. Hayi mina kumele muva. Kupita kuphila ngabele muva. Senkosi ukuphela. Kambe bangafakisa. Ajasikhathi. Njafika ukhathi ukuthi nami ufike ukhathi ukuthi nami ngathi ngikho. La kubala kubedi bana. Kodwa ukabona njalo ubona unesi nje unenesini. Noma ngathi sokube konjani nawe ini manje yini lekwenta upresse on faith umufi batho ukukholwa kokuphelelwa ngamandla yethembelelo ngoba it's a success into lekho yethembelelo uthi ungayethemba silongena kuphinde baphindise uyafuna ukuthi ngihoseng la ayihoseng la mlana ngose ngoba izwe lithi thandaza ungaqedzi hayi noma sosibona wakithandaza ngoba umthandazo ungele khona bangakhi namhlanje abathi ngosi nene othandela ukholwa vela bathaki yiko lokuhlela ukuthi ngijulise othandwe noma sawufikile uthando ngosi ngenze kuyile uma ngiqhubeke kulo dabe sekuyanzisa ngoba ngithi mangifuna kusenza zalwami uthakala nokulala semona ngithi emsebenzini nakushaya ikhathi le-5 athi ngikule pastor ngakhanda ukuthi yakhanya ngazange ngilala enhlitweni yami lekiswa kwafunza wayajabesi phethe ngivuka sinumzana mphethe yavuka nasengikhuluma ngendaba ikhathi inkosi yanzisa umkhawulo asenze Nkosi yanzisa khona ayingaphuma bazalala amagama lapho sabonyanzisa bafana bafika emsebenzini sasasile ngitshela ukuthi lebandla ukuthi uyanzisa umkhawulo hayi bazokuyanzisa ukukholwa malibonga igama lika Jesu kungabi into omama babitela emthandazweni now just now lift up the standard so kholwa ukuze ukuthi basale bathi ngina bathi vela ndingakuthikanyisi noma bangakufika zilunto hlale ngosini ngoba bangakholwa will lift you up sukuma noma siyatha Tatu baba nami Nkosi tatu Tatu
enkosini. Nawufuna enkosini ngathi Nkosi ngeke. Yafika inkosi yangifaka yangivalela yena ayithumulilo. Yathi lo mlilo utakushisa impilo yakho yonke. Utawuvalela namathanjeni akho. Kutathi noma kuvuka intimbi, ngitawuqhubeka ngibe nawe. Ngingakhomperi nawe. Mina kunemuntu owakhe imihla nemihla, but wena umthandazo wakho can lift you up. Cela ukuthandaza nawe mawukhona ugijimtela phambili. Sinkosi ngifuna ukujulisa uthando lwakho. Wandise Nkosi ukukhawula, wandise ukukholwa. Wandise Nkosi imali yokuqhubeka, wandise Nkosi emadimoni sengafuni kodwa wandise Nkosi, wandise. Siyathandaza uyandisa wena, siyathandaza siyelani uyandisa Nkosi, siyathandaza uyandisa. Gijima baba mnandi, gijima mkhulu, gijima uyasiyandisa basalwa. Thatha konke Nkosi, thatha konke moyingcwele, thatha konke ujulise impilo yami, ujulise Nkosi njengesisebenzi sakho. Ngiyathandaza moyingcwele. Lokholwa ngiyo angabhubhi. Iyo yodwa inkosi leyaletha ukuthula emhlabeni. Sasigubhile yafika, yasikhiphe kufeni. Sathokoza njalo ngayo. Kungako sikhuleka siphezi, ngoba sinesiqiniseko sokukholwa ukuthi uma sikholwa ngiyo angeke sabhubha. Ngeke sabhubha uma sikholwa niyo. Lenkosi lenguJesu leyehle emazulwini yatosikhulula emhlabeni. Siboshiwe tingaluka tethu, siboshiwe life, kodwa sakhululeka makufika yona. Ngoba sathola injabulo njalo lengapheli, sakhuleka sangapheli. Ngoba sesithola inkosi lenguJesu, sakhulula entonweni ngoba sikholwa ngiyo. Akhona sinebakholwa ngenkosi. Sengiyawuthandaza egameni lenkosi. Sengiyawuthandaza. Sebakhona baba sebemile phambi kwakho, khululu wetimpilo tethu. Sebemile uNkulunkulu, ubonile wena, uhlolile tinhlitiyweni tabo, wahlola ngamunye baba wethu loyingcwele. Batilahlela kuwe mina uNkulunkulu, batilahlela kuwe Somandla,
batilahlela kuwe soninini. Wena lo umthwalo wetintotongo uthwala baba wethu lo ingcwele ngamunye ngamunye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nanamuhla bayakhululwa ngoba wena uNkulunkulu wethu lo ingcwele uhlala njalo liso lakho ligcwele umhlaba libuka babe kusitheke ubona ngamunye ngamunye baba wethu lo ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha babiyele uNkulunkulu wethu ngamandla kamoya lwengcwele imini nobusuku uNkulunkulu wethu ungabaniki ukuthula ngezwi lakho uNkulunkulu wethu lokhulume ngalo nenamhla emini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uhleli phezu kwenceku yakho ukhuluma ngetindzebe tomlomo wayo uyibiyele baba ngemalanga bomlilo sitha samakhona ukuphazamisa umlayeto wakho wafika njengobunjalo etincekwini takho nakubantwana bakho uNkulunkulu wethu loyingcwele emini siyabonga baba siyabonga uNkulunkulu wethu loyingcwele lilamlele ibandla lakho nenamhla emini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lihlale njalo lithokota kuwe lihlale njalo likhuleka kuwe uNkulunkulu wetimo tonke kukholwa kwabo kungaphezulu kukholwa kwabo ubanzisele Nkosi Jesu Kristu ngoba wena walihlula live zange lakunqoba walinqoba baba wethu siyabonga ngokuthemini uNkulunkulu wethu loyingcwele wasishiya ngokuthula biyela umntwanakho lokhulume ngaye namuhla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha umbule ngaye uNkulunkulu wethu loyingcwele imihla nemihla baba wethu loyingcwele biyela abantwana bakho lebede kuwe namuhla uNkulunkulu wethu loyingcwele ungavumi ngabo ungavumi sitha sitshontshe nelilodwa lelizwi lakho etimpilweni tabo egameni leNkosi yethu Jesu Kristu lebusa manje naphakade amen.